Władysław Bełza, Polska mowa. Ukochaj, dziatwo, słowo rodzinne, skarb swój najdroższy, wspaniały. Tym słowem usta twoje niewinne pierwszy paciorek szeptały. A co po Bogu, najdroższe dziatki, dla duszy tkliwej i czystej, słodkie imiona ojca i matki wzięłyście z mowy ojczystej. Pierwsze wrażenia, pierwsze pojęcia, pieśń ptaszka, kwiatki w dąbrowie, co zajmowały umysł dziecięcia, w tej tłumaczono wam mowie. Nie tylko kraj ten, w którym żyjecie, ojczyzną waszą się zowie, bo jest i druga ojczyzna dziecię, co w polskiem mieści się słowie. Z głębi serc polskich, nurty żywemi, rwie się jak rzeka wspaniała. To mowa ojców, co naszej ziemi nazwisko Polski nadała. A jakież czary mowa ta mieści, raz gromem huczy i błyska, to znów się ozwie jękiem boleści, że aż łzy z oczu wyciska. Bo w niej się chowa moc tajemnicza, ta czarodziejska moc wróżki, co raz ją zmienia w pieśń Mickiewicza, to znowu w hasło Kościuszki. Więc czci to słowo, co się u świata okryło zasług wawrzynem, bo kto niem gardzi albo pomiata, ten złym ojczyzny jest synem.